أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Continuation, explication, le livre de la fin, dans lequel ena bann prediksion notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena bann kiksoz ki'nn arive avan li ki li mansione, ena bann kiksoz ki ariv dan so lepok li mansione, ena bann kiksoz ki pa'nn ariv dan so lepok, me ki pou arive, ki mem dan nou lepok pa ankor arive, bann sign ki vinn avan lafin dimond. Anrezistreman pe fer dan Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Maurice. Li egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles. Leson 7. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, li ti donn indikasion ki larme mizilmann pou ariv ziska Lind e ziska Sind. Dir nou bien ki dan ler ki Rasoulullah sallam pe dir sa, apepre 1400 bann ane de sela, inpe mwins, pa ti ena bann mwayin transpor ki ena aster la, ni lor later, ni lor lamer, ni dan ler. Pa ti ena nonpli bann mwayin de kominikasion. Donk, kan li'nn dir enn kiksoz, ki kan li pe dir sa pa ankor arive, me ki apre bann dimoun trouv li arive, sa parmi bann sign ki li profet Allah Taala. E efektivman, larme mizilmann ti ariv Lind, ti ariv Sind, sa ti dan lane 44. Me exsepte petet pou de trwa sanzman, e de trwa sanzman lor form bann kontinan, later, lor nivo, et cetera. Me bann pei la ti lamem zot. Par ki nom nou ti konn zot, bann dimoun ti konn zot, sa kapav difere. Me tou ti la. Fode pa nou krwar ki, on dirait, kan Rasoulullah sallam ti dan Madina, se pa Lerop pa ti existe. Oubien ki Lostrali pa ti existe. Me bann dimoun sa lepok la pa ti konn li dan topografi ki nou konn li aster la. Me selman pou existe, li ti existe. E samem ki fer so grander, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mansionn sa. Si nou pran par exanp kouma enn pei kouma Lasinn, an angle se China, sa ki nou kone. An franse, la Chine, CH. Me si ou dir la Chine an franse, li paret ki an arab, on dirait ou pou al fer vi Chine ki ena trwa pwin. Li kapav paret Ashin. Nou gete, non? La Chine, so arab, As-Sin, avek sad. Ou pou lir arab, ou pou trouve, si ou dir ou trouv England, Angleter, Ingilterra, Portugal, Burtukal, inpe parey, parey. Me, ou ariv Lotris, ou trouv li Biladun Nimsa. Diferan net. Savedir, sak sivilizasion finn ena bann apelasion ki zot inn done e ki zot inn servi. E sa ki extraordiner. Wi, Zapon, Yaban. E sa ki extraordiner, se ki boukou bann sivilizasion diferan inn gagn lokazion administre lemond existan. E Allah Taala dir, travay, i'malu, fasayarallahu amalakum. Fer zot fer aksion, Allah Taala pou get zot aksion. Zot inn gagne sakenn li. Grek ti la, Romin ti la, Persan ti la, et cetera. Asterla, nou ena Lamerik, et cetera. Ok? Fer to aksion, Allah Taala pou get to aksion. Lot ankor, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir ki bann mizilman pou lager kont bann Tirk. Pa ti ankor ena sa lager la. E sa apelasion Turki la osi, pa ti ankor ena. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn deskripsion ki larme mizilman, bann mizilman, pou lager kont enn pep, li dekrir zot fizionomi, zot kouler lapo, e li dir ki zot met bann sosir, sa ki zot met lor zot lipie, bann sosir a pwal de bet. Probableman, enn kiksoz parey koumsa pa ti ena dan so sivilizasion, dan bann Arab, me li mansionn li. E tou sa bann kiksoz ki nou pe mansione la, kan ou al gete, ou trouv li dan bann hadith Ahmad otantik, ou trouv lot dan hadith Bukhari otantik, e li ale koumsa. Li mansionn egalman ki ena bann dimoun ki zot pou pa venere, me pou donn gran valer bann zenn, e mem mwins ki sa, bizin dir bann zanfan. E sa inn arive. E li montre egalman ki sa pratik la pou amenn ver sa ki move e ver koripsion. Touzour, referans for, referans Imam Ahmad rahimahullah. Ena bann indikasion kler ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou dir ki pou ena enn kikenn ki pou vini, li pou koumsa, koumsa, koumsa. E listwar inn konn li, apre ki Nabi Karim inn dekrir, kom le destrikter. Sa ti vre pou ka Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi, ki ofet ti touy Abdullah ibn Zubair. Li'nn touy boukou mousalman. Hadith Abu Daoud, hadith Bukhari, hadith Ahmad, tousala bann kiksoz otantik. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam mansionn egalman ki li, li la, mesaze d'Allah, me apre so depar, pena profet apre li, li mem dernie profet. Apre so depar, pou ena bann kalif, o pliriel, bann khoulafa. Bann khoulafa rachidin, bann kalif ki lor sime drwat. Apre sa, sa bann ki lor sime drwat, bann ki montre gran zistis. Apre sa, kouma nou kone, apre lasasina de Ali bin Abi Talib radiallahu anhu, Muawiya rantre, la li koumans lerwa, monarsi rantre. Kalif, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti donn indikasion ki apre li Abu Bakr. Abu Bakr, li, alafin so khilafat, li met Omar. Bann la dir li, to pe met Omar, enn kikenn ki so karakter so, li koumsa, li koumsa. Li dir, wi, si Allah dimann mwa, mo pou dir, mo'nn met sa ki mo'nn trouve pli bon parmi zot. Me Omar limem, li, li pa kit enn sel dimoun deryer li. Li fer enn sizesion, enn dizenn anviron, ki li kapav swazir ant sa. Othman ibn Affan, bann la asasinn li, li pa ti dezign personn apre li. Vinn Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, bann sitiasion inn vinn tre, tre difisil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn tou sa bann prediksion la, e sakenn dan so lepok gagn so verite total. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.